السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terlebih dahulu saya panjatkan puji dan syukur kehadrat Allah Rabbul Jalal. Dengan hidayah dan taufik daripada Allah, Allah menghadirkan kita pada malam ini di dalam rumahnya. Dan tidak semua orang yang Allah jemput ke rumahnya, dan tidak semua orang yang Allah beri peluang untuk berada di dalam rumahnya. Tidak semua orang yang Allah pilih. May yahdillah fala mudhillalah wa may yadlil fala hadiyalah. Kalau kita rasa kita ada kesempatan, kita berbohong. Sebenarnya kesempatan yang Allah berikan kepada kita terlalu banyak. Zaman muda kita dulu, kita lebih sihat. Masa kita banyak peluang, kita lebih kuat. Kenapa Allah tidak berikan kepada kita kesempatan ini? Kenapa Allah tidak berikan kebaikan ini? Kita bersyukur dengan Allah, karena Allah memberikan kita hidayah, kebaikan demi kebaikan. Saat kita tidak tahu sisa dan baki umur kita ada berapa lagi. Jika harta kita yang berada di bank, kita tahu angkanya ada berapa. Dan jika ia berkurang, kita akan rasa takut. Tetapi perkara yang dirahsiakan oleh Allah ke atas kita adalah kematian, yang angkanya semua orang tidak tahu. Berapakah baki angkanya? Ini yang dijelaskan oleh Allah, antara perkara yang dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi siapakah orang yang mengambil akan pengajaran ini, orang yang mengambil iktibar ini? Mereka yang benar-benar meletakkan keimanan kepada Allah, mereka yang benar-benar takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kalau kita lihat, manusia memang terlalu sibuk dengan dunia yang dia akan tinggalkan. Tetapi cuba kita fikir. Saya tidak malu sebut umur saya, tuan-tuan. Umur saya sekarang 51 tahun. Kalau kita fikir, dan saya fikir diri saya, 51 tahun yang Allah berikan kepada saya, apa yang telah saya buat untuk saya bawa ke hadrah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, ada yang 60 tahun dan 70 tahun. Saya 51 tahun. Jika saya tolak waktu tidur saya, jika saya tolak waktu dunia saya, jika saya tolak waktu ketawa saya, jika saya tolak bermacam-macam perkara yang perlu saya tolak, berapakah ada bakinya saya dengan Allah Subhanahu wa taala? Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyatakan kepada kita satu peringatan yang amat besar.
Satu hari 24 jam. 8 jam kita gunakan untuk cari rezeki. 8 jam lagi kita gunakan untuk tidur. Dan 8 jam lagi jika kita gunakan untuk Allah dan Rasul. Jika umur kita 60 tahun, 20 tahun kita telah buang waktu kita untuk tidur. 20 tahun kita telah buang waktu kita untuk cari keduniaan, kesibukan, bermain-main, tala'ub dan sebagainya. 20 tahun kita cuma ada kebaikan yang kita buat kepada Allah Subhanahu wa taala, ibadah, ta'abbud, zikrullah, salawat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu jika ada satu hari 8 jam. Jika ada satu hari 8 jam, jika umur kita 60 tahun, kita cuma ada 20 tahun yang boleh kita banggakan. Tapi jika kita ada 4 jam satu hari, kita cuma ada 10 tahun. Jika kita peruntukkan 2 jam sehari, kita cuma ada 5 tahun yang untuk kita bawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah penjelasan daripada Allah dalam surah As-Sajdah. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Allah kata rasakan. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Rasakan kata Allah, karena kamu lupa akan saat ini. Itu saat pertemuan kita dihimpunkan oleh Allah di Yaumul Mahsyar. Mau tidak mahu, kita pasti akan berkumpul dalam tempat yang sama. Redha tidak redha, kita semua akan berkumpul dalam tempat yang sama. Hebat atau tidak hebat, kita akan berkumpul pada tempat yang sama. Dan pada saat itu tuan-tuan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kita semasa hidup, kita boleh tipu semua manusia yang ada di keliling kita. Orang akan nampak baik jika pakaian kita baik, penampilan kita baik. Tetapi belum tentu pada Allah kita baik. Kerana dalam satu riwayat hadis yang lain, Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak melihat akan rupa kamu, pakaian kamu, rupa paras kamu, pakaian kamu, tetapi yang dinilai, yang ditengok adalah hati-hati kamu. Kenapa hati itu yang dinilai oleh Allah? Kerana qalbun ini tempat iman, qalbun ini tempat ma'rifah, qalbun ini tempat ihsan, qalbun inilah tempatnya tasdik. Sama ada kita membenarkan Allah, membenarkan akan agama Allah atau sebaliknya. Dan perkara yang akan ditanya oleh Allah sama perkara yang ditanya oleh Allah semasa semua orang dulu di alam arwah. Semasa kita di alam arwah, Allah bertanya kepada kita seperti mana yang disebut dalam Al-Quran. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Adakah aku ni Tuhan kamu? Kata Allah. Semua orang menjawab pada ketika itu, segala arwah, sama ada arwah itu Islam, kafir, pada saat di dalam kehidupan dunia ini, semasa di alam arwah semua orang memberikan pengakuan. Qalu bala syahidna, ya Allah, kami menyaksikan, kami bersyahadah engkaulah Tuhan kami. Sewaktu kita pulang, suatu besok kita balik menemui Allah, Allah tidak tanya kamu siapa. Aku manager, aku pegawai ini, aku ini, aku ustaz. Allah tidak tanya. Soalan yang pertama ditanya kepada kita, tonton, bukan harta kita. Kalau dalam dunia, bila di antara dua orang sahabat yang lama tidak jumpa, dia akan tanya berapa orang anak, duduk di mana dan sebagainya. Tetapi di yaumul akhirah, di alamul barzah, perkara yang pertama yang akan ditanya oleh malaikat sama perkara yang ditanya oleh Allah di alam arwah. Cuma pertanyaannya berbeza.
Di alam arwah Allah bertanya kepada kita, alastu bi rabbikum. Tetapi di alamul barzah malaikah bertanya kepada kita, man rabbuka. Persoalannya, apakah kita boleh menjawab dengan fasih Allahu Rabbi? Apakah saya dan tuan-tuan yang ada di dalam masjid ini yakin 100% boleh menjawab di hadapan malaikat zabaniyah Allahu Rabbi? Jika kita yakin, kita beruntung. Tapi kalau kita sendiri tidak boleh memberikan jawapannya, senanglah kita hidup dalam dunia, berkereta besar di dalam dunia, berpangkat besar di dalam dunia, berharta yang banyak di dalam dunia, ilmu yang hebat di dalam dunia. Tetapi kalau kita sendiri tidak boleh yakin untuk mengucapkan, menjawab persoalan Allah Rabbi daripada malaikat zabaniyah, tuan-tuan, buangkan segala penyakit-penyakit yang menipu daya dalam kehidupan kita daripada dulu sampai sekarang. Satu hari Fudail bin Iyad menangis teresak-esak di hadapan murid-muridnya. Dia nangis seperti mana kanak-kanak yang kecil. Murid-muridnya bertanya kepada Fudail, wahai syekh kami, kenapa kamu menangis wahai syekh besar, syekh kami, guru kami yang besar, guru kami yang mulia? Kata Fudail bin Iyad, aku tidak takut dalam hal ibadah. Ramai orang boleh salat, ramai orang boleh puasa, ramai orang boleh melakukan amal salat. Tetapi perkara yang aku takutkan, yaitu ketika saat sakaratul maut, anda sakaratul maut, Allah cabut iman aku daripada dadaku, daripada qalbunku, sehingga kan aku tidak boleh mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuan-tuan, apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam 1000 orang yang beroleh husnul khatimah hanya seorang, 999 lagi dalam golongan su'ul khatimah. Baik, saya bawa tuan-tuan, selama tuan-tuan menghadap jenazah, berapa orangkah jenazah yang tuan-tuan dengar jelas daripada telinga tuan-tuan kalimah Allah? Ataupun tuan-tuan hanya mendengar suara kesakitan daripada mulut-mulut mereka? Sebab apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka saat kesakitan mati itu teramat dahsyat, sehingga dimithalkan oleh Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, saat sakaratul maut itu dinisbahkan oleh Imamul Ghazali, yaitu apabila kita mengambil satu ranting yang berduri, lalu kita masukkan ke dalam kerongkong kita dan kita sentak dengan sekuat-kuatnya, begitulah yang boleh dimisalkan oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ini saat kematiannya, tuan-tuan. Satu perkara yang bukan kita boleh bergurau, satu perkara yang kita bukan boleh ingat perkara lawak, satu perkara yang pasti kata Allah, qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Fitrah manusia tidak mahu mati. Ini dijelaskan oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir zaman Nabi kata, umat aku banyak, tetapi mereka ini dikerumuni, seolah-olah mereka ini dikerumuni seumpama makanan yang dikerumuni dalam satu talam. Mereka banyak, tapi Nabi ibrahkan kita seumpama buih di air. Tidak ada kegerunan. Orang kafir tidak gerun kepada kita.
Siapa pun tidak gerun kepada orang Islam pada saat itu, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sahabat bertanya, kenapakah ya Rasulullah? Mereka ada penyakit wahn, sayangkan dunia dan cinta dan takut mati, kata Nabi.